Karides Doktoru kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda karides akvaryumlarında tatil modu nasıl olur bunu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar 9 günlüğüne izne ayrılacağım. Karideslerimin akvaryumlarımın başında olamayacağım. Böyle zamanlarda ne gibi önlemler alıyorum? Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Ben genellikle 3 tane önlem alıyorum. Bunları sırasıyla size anlatacağım. Bunlardan aslında belki bir tanesi bile yeterli olur ama ben işi garantiye almak adına 3 tane önlem alıyorum. Birincisi katappa yaprağı, ikincisi soya fasulyesi kabuğu ve üçüncüsü de Shrimps Forever markasının Barley Mix yemi. Şimdi size bunları ayrıntılı olarak göstereceğim. Arkadaşlar katappa yaprağımız bu. İzin tarihimizden 15 gün öncesindeyiz. Katappa yaprağı ekleme işini en az 10 gün 15 gün önce yapılması daha uygun. Eğer seyahatiniz, tatiliniz planlıysa 10-15 gün öncesinden katappa yaprağı ekleyin. Çünkü katappa yaprağının yapısı biraz sert arkadaşlar. Suda biraz yumuşayıp yenebilir hale gelmesi için en az bir 10 gün geçmesi gerekiyor. O nedenle planlı bir seyahate gidecekseniz mutlaka 10-15 gün öncesinden katappa yaprağını ekleyin. Şimdi yaprağımızı aldık. Öncesinde yaprağımızı bir tur duruluyoruz arkadaşlar. Üzerindeki toprağa, börtü, böcek vesaire herhangi bir şey varsa bunlar gitsin diye. Normal çeşme suyunda 1 dakika boyunca ben yaprağı şöyle küçük küçük hareketlerle parmağımı hafif hafif sürterek 1 dakika boyunca yaprağımı duruluyorum. İlk basamak olarak ilk yaptığım işlem bu. Bunun hemen ardından yaprağımızı suyunu şöyle hafif süzdükten sonra daha sonra yaprağımı bir tencereye koyuyorum ve üzerine kaynar vaziyetteki sudan ilave edip 5 dakika boyunca kaynar suda bekletiyorum arkadaşlar. Bunu neden yapıyorum? Aslında işlemin bu kısmı biraz tartışmalı arkadaşlar. Bir grup diyor ki eğer yaprağı kaynatırsanız içinde tannin ve faydalı tüm maddeleri suda bırakıyorsunuz. Yaprakta kalmıyor diyorlar. Aslında bu görüşe biraz katılıyorum. Haklılık payları var bence ama bu yaprakları ben kendim topladım yurt dışından. Bu yaprakların ağaçtan yere düşmüş şekilde, kuruyup düşmüş şekilde olanları makbul. Yani bunları ağaçtan koparmıyoruz arkadaşlar. Yere kuruyup düşmüş yaprakları topluyoruz. Bu nedenle bu yaprakların üzerinde böcek, kum, toprak, parazitler bir sürü şey var. Bunları gördüğüm için ben kaynatmadan koymaya açıkçası cesaret edemiyorum. Bir de kaynatarak koyduğunuzda yaprak birazcık daha yumuşamış oluyor. Bunun da küçük bir avantaj olduğunu düşünüyorum ama kaynatmadan koyan kişiler de var ve onlarda bir sorun olmadığını söylüyorlar. Ben yine de bu yaprakları kaynatarak koyma taraftarıyım. Şimdi katappa yaprağımız hazırlandı. Şimdi yaprağımızı akvaryumumuza koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığımız katappa yapraklarını tanklarımıza koyalım. 2 tane tankımdan size örnekler göstereceğim. Bu bir tanesi. Bakın üstten yaprağı bıraktım. Kaynattığım için çöküyor arkadaşlar. Kaynatmasaydık, direkt yıkayıp koysaydık böyle çökmeyecekti yaprağımız. Pozisyonunu düzeltelim biraz. Bitkilerin üzerinde kalması pek hoşuma gitmiyor. Şu şekilde toprağın üzerine koydum. Bu da diğer tankım arkadaşlar. Başka bir tankım. PRL'ler var bu tankımda. Buraya da yaprağımızı koyalım. Onun da yerini düzeltelim şimdi yavaşça. Arkadaşlar katappa yaprağı benim tanklarımda rutin olarak bulunuyor zaten. 10 gün 15 gün önce bu şekilde tüm tanklarımı kontrol ediyorum. Eksik olanlar varsa bakın burada yaprak bitmiş. Böyle tanklarım için yaprağı koyuyorum. Evet. Bugün tatile gidiyorum arkadaşlar. İkinci önlemime geçiyorum şimdi. Bakın bu Shrimps Forever markasının Barley Mix yemi. Biraz ezerek küçülttüm ben bunları arkadaşlar. Akvaryumlara paylaştırmak kolay olsun diye. Şimdi bakın bu tankıma üstten bu yemden bolca atıyorum. Karideslerimin yiyebileceğinin oldukça fazlası şekilde gönderdim. Ama yemimiz güvenli. Suda çözülüp su değerlerini bozmuyor. O yüzden rahatlıkla bu yemden atabilirsiniz. Bu ikinci önlem. Üçüncü olarak kabımızın içine ozmoz su doldurduk. Burada soya fasulyesi kabuğumuz var. Bundan bir miktar alıyorum elimle. Akvaryumlarıma göre ayarladıktan sonra bunu kabın içine direkt olarak bırakıyorum. Bu işlemi niye yapıyorum? Bu işlemi yapıp 5 dakika beklediğimde kabuklar suyun altına çöküyor arkadaşlar. Akvaryumlara eklediğim zaman da tepede böyle beklemiyor. 2 dakika bekledikten sonra bunun içindeki kabuklar tamamen dibe çökecek. Sonrasında dipten alıp akvaryumlarımıza dağıtacağız. Arkadaşlar bir miktar bekledik ve
kabuklarımız dibe çöktü. Sonrasında elimle bir miktar içinden alıyorum. Akvaryumların tamamına bölüştürüyorum bunları. Tepeden kabukların dökülmesini istediğim bölgeye elimle bırakıyorum. Bunu bir aletle de yapabilirsiniz. Ve o bölgeye böyle sanki kış gelmiş de karlar yağıyormuş gibi bir manzara oluyor. Bu görüntü de ayrıca çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Üçüncü ve son önlemimiz soya fasulyesi kabuğu arkadaşlar. Katappa yaprağımızı attık. Shrimps Forever Barley Mix yerimize attık ve son olarak soya kabuğumuzu attık. Bu kış manzaramızı da izledik. Yani tabii ne kadar bir bölgeye atsanız da dağılıyor. Tanklarımızı bu şekilde bırakıyoruz ve gidiyoruz. Evet, 9 günün sonunda tekrar karideslerimizle beraberiz arkadaşlar. Bakın bu iki tankı göstermiştim size hazırlık aşamasında. Bu iki tankımızda hiç ölüm yok. 17 tane tankımızda toplam bir tane karidesimiz ölmüş. Yani 1000'den fazla canlının içinde sadece bir karidesimiz ölmüş. Bunu da doğal ölüm kabul ediyorum. Aldığımız önlemler sayesinde 9 gün boyunca akvaryumlarımıza hiç bakamamış olmamıza rağmen hiçbir karidesimiz ölmemiş. Gayet güzel bir haber. Bakın bu tankımızda katappa yaprağının ucundan biraz tırtıklamışlar. Diğer tankımızda canlı sayısı çok daha az olduğu için orada katappa yaprağına sıra gelmemiş bile. Barley Mix yemler ilk olarak bitirilmiş. Bu dikkatimizi çekiyor. Zaten öyle olacağını öngörmüştük. Barley Mix yem bol bol atmamıza rağmen iki tankta da hiç kalmamış. Soya kabuklarının rengi normalde beyaz oluyor arkadaşlar. Soya kabuklarının bir kısmı saydamlaşmış. Bu içlerinin yendiği anlamına geliyor. Görüntüsü saydam olan kabuklar içleri yenmiş anlamına gelir. Soya kabuklarından tüketmişler. Bir tankımızın bir köşesinde de katappa yaprağımızdan bir miktar tüketmişler. Bu üç yöntem sayesinde rahatlıkla tatile, izne gidebilirsiniz. Gözünüz arkada kalmasın. Videomuzun sonuna geldik. Bana bu konularla ilgili istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Kendi yöntemleriniz varsa bunlardan yorumlarda bahsedebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.